Hola, hoy vamos a ver cómo fácilmente silenciar vibraciones y sonidos del toque de pantalla en VIVO Y28. Para esto abrimos los ajustes, bajamos un poquito y abrimos aquí la pestaña Sonidos y Vibración. Bajamos y aquí en esta sección nos interesa aquí vibración al tocar la pantalla, pues la desactivamos. También aquí sonidos al tocar, hacemos lo mismo y también vale la pena desactivar los tonos del teclado telefónico aquí. Bueno, y ya es todo. Gracias por ver el vídeo, déjanos un like y suscríbanos. Hasta luego.